Dikira si bini saya apa ini? Coba, menurut berita sih dua-duanya bini saya. Lagi apa aja dihantem? Main perempuan ya? Hah? Ya tahu perempuan tahu apa, gue juga bingung. Ya daripada mendingan dia, Bu. Kurang ajar lu ya. Kurang ajar lu ya. Iya, saya pasti dong ya. Jadi senioran situ ya. Aduh, situ kok giginya bisa gitu, gimana cara sih? Operasi juga ya? Tanya aja sama dokter. Ayo ngobrol sama siapa ya? Hah? Ngobrol sama siapa? Sama pasien. Emang ayah dokter? Diam-diam kebo. Itu biasa tuh, nggak tahu tuh siapa yang mungkin pembantu siapa tuh lahir gitu loh. Saya juga sebetulnya sih sengaja kemarin tuh pengen Siapa sih berisik banget? lihat praktek di sini gitu. Busa Intan, sini lu. Waduh, bagus banget ngobrol sama orang-orang. Kok duit dong, kok duit. Datang-datang duit, duit emang gue bang sembarangan. Aduh, mau eta nih. Warung coklat tadi gue lupain. Sembarangan aja. Oh, bini no, mau beranak, jangan pakai betingkah. Jangan pakai ngomel kadal hijau. Siapa nih? Adik gua ngapain? Ini siapa kakaknya? Iya, kakak saya. Kok nggak serupa sih? Lain bapak lain ibu. Bisa jadi sudah ketemu berarti. Lu bagaimana sih ngomong adik kakak lain bapak lain ibu jadi kakek nyampur. Nah. Adik ngasih duit buruan dong. Ini ada nih. Apaan? Nggak butuh duit lu bawa apa? Duit yang kemarin tuh udah buat gawean. Sekarang buat sekolah dong. Ya, sekolah duit lu bukan pelajaran dipikirin. Barangan aja. Berapa duit lu? Ya, gocap lah. Gini deh. Minta nawar. Enggak, Kalau dikasih bibir digadain nih. Coba lagi deh kayak tadi. Apa? Ya tadi. Gitu gitu. Orang lagi sewot pakai disuruh ulangin lagi sembarangan aja mana berita ulangan. Bibirnya jatuh, Pak. Nih, udah, balik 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 balik. Ya, dadah. Ntar dulu. Sebentar. Apa? Tadi lu diobrolin apa sama dia? Cuman diajak nonton. Buset, lah bininya noh, mau beranak noh, belum keluar-keluar juga. Mau nonton, nonton apaan? Abis Thomas! Apa, ada? Ini udah bukaan 3, cepetan. Bukaan 3, ntar dikit lagi bukaan 4. Habisnya dia berani cuma Bang Mali, Siapa? udah mau melahirkan. Hah? Tuh, Udah mau bini, melahirkan. bini lu mau beranak. Tahan. Lo orang mau beranak ditahan bagaimana sih? Ya kan bisa direm-rem. Bang Mali emangnya ini mau buang air. Ya maka aja beranak ditahan, kalau udah waktunya nyebrojol, barangan aja. Duh, udah. Aduh, Enggak, ada. permasalahannya gini. Bisa saya antar nanti. Udah jangan, dia bini lagi beranak, nggak boleh lu. Nggak boleh Bang macam-macam. Mali, ayo. Jangan. Enggak. Ini apaan sih lagi? Bang Mali, aduh. Ayo, lu ngapain di sini? Ayo, lu ngapain di sini masuk? Bukannya nemenin di sini. Dokter, tolong. Tenang, Om, tenang, Om, tenang, Om. Dokter, tolong. Balikin. Dokter, tolong. Dokter. Tenang, tenang, tenang. Udah mau keluar. Balikin. Gimana sih? Ustaz, bantuin. Tolong, tolong, tolong ini. Salon di sebelah kalau mau potong rambut. Salon, ini yang lahirin. Mau beranak. Lah, kok mau beranak palanya jalan begitu? Ketawa. Beranak, beranak, dokter ketawa. Ini saya bawa dari Taman Safari, dokter. Sembarangan lu ya. Kan rumah vilanya di sana. Mau monyet. Yang bilang siapa? Gua gajah tahu. Oh, loh, malah gajah ngaku. Ini istrinya. Siapa? Ini istrinya. Ah, salah. Bukan. Saya pawangnya. Kamu dia apaan? Ini majikan saya, Kok pakai pawang segala? supir saya. Oh, supir. Ayo, ayo, diapain nih, Dok? Sebentar ya, soalnya ada yang ada satu orang pasien yang mau Gua bersalin bingung nih juga. diapain nih Sebentar ya. bagus ini. Udah mau keluar. Apaan? Keluar dari mana? Keluar dari mana? Dari bawah. Gimana? Perasaannya gimana? Emang udah mules-mules? Waktu mainnya sih enak, waktu keluarnya sakit. Dok, Dok. Tolong, Dok, cepet, Dok. Aduh, Sekarang aja masuk, Dok, ya. Jangan. Di sini dulu istirahat dulu, istirahat dulu, istirahat dulu. Sebab ada yang mau lahir satu lagi. Iya. Tunggu dulu ya. Cepetan, jangan lama-lama, dokter. Ayo duduk, duduk. Kalau kamu nggak mau nurut sama saya, nanti kayak gini loh. Halo, mau kayak gini? Mau nggak? Sama. Iya. Dokter palanya sama kayak itu, botak. Maaf, dokter, maaf. Jangan begitu dong, Bu. Gimana, gimana sih? Stres. Keluarin. Ibu tenang, Bu, tenang, Bu. Keluarin. Yang mana, Bu? Keluarin. Yang mana mau dikeluarin? Keluarin. Dikeluarin. Emang lu mau sekolah kagak naik, apa yang dikeluarin? Kejadian kayak begini ya, Mas ya. Puyeng saya. Jadi- kemudian bang saya. Ini bagaimana dokter bisa masuk kapan? Bentar tuh kan ada itu. Nggak, kemarin di belakang rumah sakit tiga-tiganya dokter pada mati. Ini yang keempat ini. Buruan deh dokter pada dibunuh sama dia. Berisik. Nggak berisik, gue dibayar buat berisik setan. Itu tendang-tendang dulu aja perutnya. Data-data dicatat. Ya. Ya. Ya, Bu, sebentar ya. Sebentar ya. Ya, Eh, namanya tanggung nama, nih. namanya. Namanya siapa? Toyib, Toyib. Sebentar. Siapa namanya, Bu? Bentar, Malu, bentar. Ibu. Namanya siapa? Tadi? Namanya siapa nama siapa, tadi? Bu? Namanya ganti-ganti dia tergantung keadaan. Oh. Namanya Nur. Nur. Ya, Nur Rahmat nama aslinya. Panggilnya Mamat. Masa Mamat bisa bunting gimana sih? Hah? Aduh, si Ini Mamat. tadinya jakun, Bu. Coba sebentar. Ini saya dari tadi mikirin. Ini suaminya mana? Tadi Anda bukan suaminya Ah, kan? bukan, Bu. Kawin sama dia mah ogah saya. Mendingan nyerah aja dah. Kita mendingan suruh berantem sama Belanda. Ini suaminya yang mana? Suami Ini mana? dokter. Ayah itu main dokter-dokteran. Nah, lu. Terus? Jadi begini deh Nah. dokter. Iya, suaminya yang mana? Soalnya nih pembiayaannya siapa yang nanggung nanti? Ini soal 2 tahun ini pasti banyak keluar biaya nih. Ceritain Bapak kemana, Bu? Ini Bapak? mesti dibuka ya. Heeh. Bapak kemana, Bu? Ceritain. Rambut dipangkas dulu baru bisa keluar. Dokter sembarangan bang, rambut saya pohon. Ayo, cepetan nih. Nama suami kemana? Siapa nama? Ceritain kasih tahu. Suami saya udah 8 bulan nggak pulang-pulang. Tuh, kapok sama dia. Emang apa kapok? Lah, masa kawin sama ini anak singa? Oh, Kabur kalau nggak bertanggung jawab. Nggak bertanggung jawab. Iya. Gitu. Balikin, oh, balikin. Apa yang dibalik? Tolong. Ya dokter saya pingsan nih. Oke. Tahan dulu ya, Bu. Dokter. Aduh, repot nih pasien ada 2 begini nih. Ya, saya Berisik amat ada apa sih, Dok? Jadi Ini ada pasien baru, Pak. Hei. Suami saya. Saya sembarangan tarik-tarik ini ada istrinya. Tanggung jawab, Pak. Suami Tanggung jawab. saya. Tanggung jawab, Pak. Ini suami saya. Hajar, hajar, hajar. Aduh, Bang Ali. Tanggung jawab. Suami saya. Ngapain narik-narik laki gue? Ini laki gue. Sembarangan mana aja orang tuh nggak sama manusia. Sembarangan ini laki gue. Gak laki gue. Gue jauh aku. Ini laki gue. Sembarangan lo. Hajar, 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 Bang. Hajar, Bang. Hajar, Bang. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Bang Ali, itu siapa? Tonjok, Bang. Bang, ayo, Bang. Jawa ini bagaimana urusannya? Kagak biarin, biarin. Biarin, aja, biarin ada sirkus, biarin ada sirkus. Ayo. Tuh, kan. Waduh, waduh. Wah, gawat nih. Gimana nih dok? Mas, mas. Ini siapa lagi? Ini nih Gimana? Bikin dulu nih. Ini Makan lakinya mana duluan nih? Ini lakinya kagak tahu diri emang. Ini gue nongkrong. Ya, ini lihat dia, hasil lo semua dua-duanya. Ini yang mana sih? Bang, Bikinnya si bini ini saya. apa ini? Mau nih gimana sih? Coba. Menurut cerita sih dua-duanya bini saya. Lagi apa aja dihantem. Main perempuan ya? Hah? Ya tahu perempuan tahu apa, gue juga bingung. Ya daripada mendingan dia, Bu. Kurang ajar lu ya. Kurang ajar lu ya. Ya. Tuh. Mau dagang apa lo? Lah ibu ngapain lu kemari-mari beginian? Gua mau ngamuk, gua mau ngadat. Ngamuk dah. Lo juga nutup. Hah? Pasukan, kemari. Bu, jangan. Apaan nih? Ini belum juga menutup. Kan gua bilang, Mau nutup emang main apaan, Bu? Cek kiu-kiu, Bu. Main tutupan aja. bukan kiu-kiu, ini dokter nih. Gua tahu sekarang lo. Dokter tukang ngugur-ngugurin kandungan orang lo. Hah? Wah. Wah. Mas, Wah, begini. coba terangin, Mas. Gua laporin lo. Ibu salah tangkap. Justru malah saya ini dokter mau nolongin orang lahir. Nih, dua nih. Justru lagi kebingungan. Ini pedang gua bukan. Nah, Mana mana, mana ujungnya? Ini pedang gua kemana nih? Lah, ngamuk-ngamuk aku lupa. Bagaimana sih? Coba dikocrakin dulu kali ada. Jalan ya. Tadi gua masukin. Dokter, dokter, berantem lagi dokter. Hei, Ya, Udah sekarang. Bu, ibu siapa, Pak? Dokter, ibu ini dukun beranak di sini.